J'aime ce bleu profond et vivant de l'aube qui apparaît. Ce bleu des 1001 nuits où les étoiles ont fait leur nid, invitant parfois Dame Lune à un concert de lumière pour les rêveurs de la terre. Je vais par les chemins, au-delà des monts et des vallées. Parfois, le soir, je m'endors dans la forêt. Et lorsque je me réveille dans le petit matin brumeux, me reviennent alors tous les songes portés par le ventre de la terre. Je ne connais de plus doux sortilège que d'être enchantée par les fées, de plus beau souffle de vie que la poésie, ces chemins de contes et de légendes fleuries. Voici venir l'histoire d'un enfant grandissant. Il allait avoir 7 ans lorsqu'un jour, émergeant du monde tendre dans lequel ses parents le berçaient, il découvrit une terrible réalité du monde des hommes. La guerre. L'enfant en avait entendu parler, mais il croyait que cela était du domaine du passé. Il pensait qu'à ce jour, le monde allait paisiblement, fort de ses expériences. À sa grande surprise, il n'en était rien. Il fut d'abord angoissé, puis il se mit à rêver d'impossible. L'enfant demanda alors à ses parents la permission de partir en voyage, seul. Son père, tout comme sa mère, le trouvant bien trop jeune, refusèrent. Mais devant la force et la tranquillité qui émanaient de son être, ils finirent par accepter. L'enfant promit de ne pas les oublier. Et il s'en était allé. Au bout de longs jours de marche, il arriva enfin à la frontière des 2 pays en guerre. Personne. Tout semblait en suspens. Pas un souffle de vent. L'éternité plus 1 an. Plus de soleil. Y a-t-il encore de l'air ? Le monde existe-t-il encore ? Où est la musique du temps ? L'enfant retint son souffle, de peur de tout briser, écouta venir peut-être le pire. Mais il voulait croire aux couleurs, au souffle mystérieux de la vie. Lorsque tout à coup, de part et d'autre sont arrivés des hommes à la démarche résolue. Ils semblaient en colère. Menaçants, ils se sont approchés de l'enfant, prêts à lui ordonner de décamper. Mais aucun son ne sortit de leur bouche. Leurs regards ont plongé dans les yeux de l'enfant. Des yeux bleus comme un océan. Ils y ont vu tout un monde vaste et infini, qui aurait pu contenir l'amour, l'amitié, la fraternité pour le monde entier. Derrière ces cils bruns qui semblaient protéger tant d'innocence et de simplicité, ce regard d'enfant, qui, au fond de leur cœur, resta à jamais gravé. Beauté de l'âme peut être perçante, qui explique l'élan et l'amour qui naît. Peu à peu, l'enfant perdit ses couleurs, devint diaphane, puis lumineux, et d'un coup disparut. À cet instant précis, sous les pieds des hommes encore sous le charme, sortit une verte prairie parsemée d'une multitude de fleurs vives et joyeuses. Depuis ce jour,
les hommes ont arrêté de se battre, emplis d'une étincelle d'amour qu'ils avaient reçue. Longtemps, les parents ont attendu leur enfant, mais en vain. Longtemps, les parents ont désespéré, pleuré. Mais un jour, s'ouvrant à nouveau au monde, ils ont entendu la vie. Elle était là, elle les attendait, elle leur offrait le bonheur, elle leur offrait le sourire. Ils ont alors ouvert leur cœur, et la vie leur a offert la paix. Ange, n'oublie pas ton premier regard sur le monde et garde dans ton cœur l'étincelle de lumière et de vérité, pour qu'au moment venu, tout naturellement tu puisses la partager avec qui tu aimeras. Sois tranquille et confiant. Tout ici peut être aussi lumière. À toi de voir, d'aimer. Chante la vie et les printemps continueront de fleurir. Ange, prends soin de garder ton cœur ouvert malgré les imperfections de ce monde. Et va ton chemin allègrement. Chante le monde et danse la vie. Offre les couleurs du ciel à ceux qui ne voient plus guère. Par ton regard, désarme les armées. Par ton sourire, donne l'espoir aux affamés. Par ton amour, fais chanter le monde à son tour. Ange, merci d'être là. Ange, je t'aime d'un amour infini.